nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya tuna yaiteire. Mwanchu murigereria bwegeta seni kya Ndizi TV na ende naikire asumurobelio ona yaiteire abo asengo tarira ba minto chinsemo ao batotebye megano yabo naria yabaitire gocha nandi naria bagenderete gwetera asenchere mo guseyende abo togocha mo tubakonye ali asebatigaire asenge chumurobelio yigo konyora nk'abantu nigo bagendete gwetera amakongu amabe amange risikoria rero nigonde ase ward ya basi boitangare egotoka se bunge ya Kisi egotoka se bunge ya Bobasi county ne ya Kisi morobelio nigo koreto manainche Sara Nyarangio Ntita asena tariro yo minto bwato makongwa mange igangakirete simyaganta Isara nintagete gusanga nae nsange na murigereria Ndizi TV torenga ngaki togokonyana nayo mwanchu murigereria karo kwarigererio mugano buno yoiga ekero gwakunirwe abakomokonya asenchere ya mogoseyenda sengenche megane menge niga bange baito baganetie obokonya ekero gwachire no yonda achire mwaruro bokonyi bwino nabo yo mino akobwenera nere bweigwa buna bagusi n'abantu abaya bakubwatana igo kabamo na intwe weikomo elio ekero gwendera gutubwatya no nyengwetera senchere ye mitandao Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na wego Ndizi TV News asensemo ya YouTube igoto suka na ikire isikoli yae no twikaranse nere egere totegerera twigwe nararia yagendete gwetera asubugima bwa igoto bese gusuka no turamo mpaka omwelio. Karibu sana baba. Mbiya mwana. Asante sogo twanjira twikire buoga iga. Asante gaki. Igoro arete bano gusena kiorega. Ndwarite. Pole sana. Kitwikirega ukangakire simi mwako akangakira agante inga tochitora asanga mweteira mange na mwana mweteira mange tweteira mangaro teba bana marieta ungana kiokorokwa otebi mwanchu murigereria marietao agera tumenye gocha kumuroberi mwanchu motegerero Ndizi TV inja sa marieta ngoro kurosiri ni maresio giki ingase ito western lakini bone ngayane akabere igare rusinga goitangare sino western tolimugusi tolimugusi nakira ndoma yete gusiye kengeiga nakinire ta santiane misko mwa tata umuiboria yo mona chitagasira kimbwa abaibuli bawo bonsi nabagusi gosembali bagusi bonsi abaruya bare seita koro ku bunyole bono esa idea Kakamega lakini bono ndori wika Kakamega imeto gwikira sako kugaeka na kibono gwachete gutoka gusia ekaraba iburi ba barabaluya abaiburi bane gendo kyagerete ngacha gwika gusia ya muiburi yo master gasira oyoro imata pole sana bona gatigaro mugaka bono babo minta ikabarende nero urikonde ndo paka ngaiko mwako yoyamo bono nera gachaka rwaro buruire bwerini agachaka nyako bono chinguru chikamwerere kera cha mwerera aganto mase mwisiko mwa tato sogete gaiga gusi asa koro kukenyerere bono kenyerera itumba bono ngano nakineire mbaka bono yaste wikira urusha naki tutarenda ante tutwende ngora baba mino sirire no mukore bade myakere ngaiga emyakene ogacha se mwiseko umwabo iso asasogete aiga baskenyerere nero kulinde tanti yawo nakibugima bwarenge no ntete tuchakira bunga uguma no bokongu bwarenge gusenda isigo bwarenge anda masoma ona kyo somete gutira masoma na renge bugima bwakera bwarenge na ste kero bona ntiane nere gacheka nyakorwara bono kurunsa ro bugima mbuya bwarenge kero bona yaikira bono nera abana bae bakinire
bono ne natagete school fees na enjoy orose ni ntaete na umuibori ono orose nere unastaka nyomo musfati mungao bono nere nabwate family yende ndoro bono tingunyara kumuchanda na anti nenche bono agansukia agansukuma mino kwari kumuchanda singenjo ntato mino kwanza mino naye bwira yabweka usaba mino mbaro ninchende bieka bono abande mbaro lakini abe nyombende igoma mino naye bweka abwate okay ekero gwacha bwanti yawo bono mwabeira abange bugima bugakonga bono bugasoa kongongera bono ruchengwende skuru naseri gunacha nabera iske wiki engima bono anti nere yaikeiro orwarira maiso tari kwenyara abaye na bara bono bateire bende chikosi bono chibesa singenjo chiaburire chia masomo bono nindi nganya gutema kwirwanirira nenda akabarua naende skuru rende kwanda ne skuru nende konda nende skuru bono ngachanganyora obugima bwakongire yani pati embe bone kambero yoro go support yake muno musani one pati ekabembe nganyora omwana ekero kwari guchichikonda we support abun primary school kwarenge primary kero ra primary no bwato musani mumura bono yaigitega dibendi obugima bwakongire no nyomba konyorega endagira negas bono rende ngarura bono injira ngo yakora nende kiparua no yonsirake ngai mwamanyara nete no mumuroyo ju primary no mwana makoli no mbono ndochira makoli primary ge bono asto amanyanirete noyu na twarenge skuru yemo ale class 8 kinde 7 bono no auto amanyanirete nere agachako konya kiake agachako konya kake pone pati embeka banganyoru omwana yani okabuguri burito bwae kero mugenderete no busani el instant 7 kwari 7 bono ngakibugima bobete amasomo no genderete kwa bamulito gusengaki ya bona amasomo agatenena bono antinere yekirite muna stakarwara amasomo agatenena bone kabango mutigiro omwana isiko nende kibarua twanyora bono tare no muiburi ne skuru obekire no nyobugima bwakongire koba mulito eyo asabe buli abange obuno busoku naende no gotatwara embwengi ya buna bagoteba bono tante tikenda sengenjo obugima bwari ngoboko bono no kunyora endagera bono nandari gusinyigonda ingaire ne skuru kokoira ne skuru omwana narege iga oyo tari kwenyara oyo gwatigera omwana amaisa amuriete tari bono nayo no omwana biekara areterwa amacha agosiberi bono igabidi nche ngomutigera omwana naende gas bono kera ngomutigera omwana oyo naende gas ya mugondo tu no gotarira omonto echa narete erinde kera nanyora no nemi nagora omochere twaete riritukeyo nande mambi bwaki eri mwaka kyonyora to omwana 2018 lakini bono bugima bwachagete gokonga 2017 nari bwakonga 2017 bono 2018 bono bogakonga mono bono ngara bono bwabeire bono burito nindema tingunyara elianko yao naro yango yane naro lakini rende nakyago deba sege kionsi kwa beire muri twakwanyolira omwana mwaye takwanete kenda sengenjo bono nonere umetari gusinyigonda ingagende skuru asengenjo nonere tari kwenyara nwari siko gabo tabwati kibarua kende tato mino bunyore omanyire nga kwanyolira omwana agabono gakira ekero nabete musigo yekirete to antiana agabona akamwakira esimi akamuteya omwana oyo okorora ibwateraniri mbasite bono bakamutebi lakini nende nonyekero bamuteti naigwete bobe aseng'encho gocha koba morito tari ng'ana egento giesese baboreti ng'a nakire nimwatiga omwana mwamutigete agemuka mochwara akaba musigo nanche ngamuteya ase eng'encho obogima bwamokong'eire nere gakiotemire ase akoreki ase alafu bwamati bwaona tatu mino nakibwara matuka yonsi ara gwakira na mware simi kwa mutei kero kende ogotomera kende bona yeikirete tato minto ekera bona atigarite ari igachige ikero bwamatembo ari ngororo eri bono eri okonya mama eri bono batugutire mama obwamatembo engororo akaba karibu wani akachakareta muswati onde bono buna acheta akareta no mwakira simi tari kobogori tari gokora kende gionsi
no motei na bago ago kumwakira abo goriri moiga gotei gwaseri gwe skuru akongaine ngo gotumira ndi chibesa ta gotuma na kwa na igori miesimi bono ngara challenges injire gabo gwetera makongo bona singenjo ngumwakira no nesimi tarigo kong'ya ichibuironge bono ngashangara bono uima wakongire bono kurwabo tukabaiga na antiane ngumutigera omwana nende kibarua ige skuru kaerera abo amasomo arakaerera abo that is 2018 bono renda abo kabo moibori bo bono ngabo moibori nganya gwetera matemu bona lakini kingendete ko bo moibori kinanyora omwana ngakore wiki yemo ngaswa kwende gas wiki yemo uchakwanda chikonda ngaswa kwende gas asengenjo na rukora orocho yo antiane ngokongire gakiba konyora antiane bono koremereri ugosinyi gwikaranza juorocho yega ikaranste bone no mwana nande gaste yabwate ya mano ra mutaingati angenderinde nyakora na mwana uyo kengwera to kumutigote nga usino boreri ukurigio ndokore bone go bidi oimoke no mutigero omwana ayogende bono yari go bidi na mutigera rendo omwana nende gasi lakini yo kwetu mwana nero chitaka nyoma ai ere nkukonya rengi tarenge wongonya singenjo no nere bono didiare go support bono nere yikeire nere bono nere ngwenda ali school bono ta konyara gongonya nenje kimbwato omwana nere ngwenda ali school bono gachege ikirabwe kera na nyoro omwana ngashanga nyakwende kibarua ngashanga bana nje buno yongurwara bono eyo 2018 au gwanti yao ngashanga buno yongurwara buna mareri andirenda gasagate tumwire nyagitari torore ningi akabakanyira nyagitari entangani kenyerere bakandwali bakangara lakini bakangama lyogo ye chialisa ngasa ni chialisa chiali mbago pimete batete ne chialisa na sikuri menda lakini gombi mampa pimeti igachiga ikera bono naira ni gugochika bono nande ikireka bono change teyo akanyire chemist bono ngabekerwa mashe igonenda yari gukoroma enda yari kondoma yokaiga ana yaikeire nabekeirwa mashe che bono amacha nabekeru igacha bono bunaera litukerio ngairuka eboneri yacha kwa nairuka nani bono ngenda ngarwara mono ngairuwa nandi nyagitari nere kurukunyagi iki nyagiki ngairuoro rekero nairuoro igachega bidi bono bono muchando yobeire omonene bagantu makisumu chibe chikabora kero bando ne chialisa chinyagiki baroche bono ba nyagiki batete ne chialisa lakini bono nguruti mbwati na kwanere bono nabo asende nabo ngorigerere tiga no emparo okombogori onkipara ombeke pipiki oyo kongire nda ari arangiria abantu nyene bie kongo basengencho fea yale gotoka bangire ndwali kunande bambeke pipiki wangira ni bakaka ana ekere yikira nato muchi kisumu chibesi kabora riri konyora ndie mori abwate konyora ni bono chatumikire nyagitari chierire bono nanjero roche fea kwenda no mwana naro roche nateta aragere nateta beke yanga ngorwarare ne bono naere bono igaikira nere bono orwarire omwana orwarire inje bie komanya no muruire omwana no muruire gacha bono ekero nato mukisumu igacheka bobo kongu bono ngacha ngaira nakabakangiranika bono ngaga igabono kisumu tingiriri bono asengenjo besa nchiyo bono botaka yana no ni ndagera bono yikire yaborire egaika bono bono bagantika igo kumbe pati msuri omwaka oyo nengweta arenge chafukada ari gotu oyo bono kunyomete oyo nyomete tubaterega bo baba tukuira na tumanyanga kwatabire bati nzuri mukomerana noyo kunyomete bono tumanya kumanyanga ndi gwachite kunyomo nandi sabari na kiegendera tasinge chekarongo kuligeria bado korano igwete bobe ngwantetinga no igwete bobe sana no mwanchu muligereria no ndegegaria kirongo nigwe tumugano buno gendete gutirimbuka kuno kumurigeria no mwana moke tali monto monene ogendete gwetera makongwa mangi kurinde ngucharo toteinga oburoire mbwachite bukamanyikana ndekero kumurigeria na igwete bobe na kiagenderete bakabono iga
kwirana turasege kege kerebosyo egera tugendera gukumanya mange asumoroberio onayeteire. Ine aye n'umunye bw'ikiranga cy'emitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagete kukigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo gokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesiri na munwa Iga toko ni mitumba bells awe ba toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room 35 ekeroko genda daraja 2 Nje tukorate musigo koruga igase mama teje asenye musigo yayo grade 1 na ndere niya musigo ere mesafi kutomatole musigo nango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tupate customers from all those sides. Anatuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nerengo chari yale customer, t-shirt ngo toare ke weekend ma. Akesi mibono, obeke oda yao. Ase namba, enoti sano na ibere, enoti sano na isato, eye sano nemo, enoti sano. Gose, enoti sano na ibere sano na ibere, isano na ibere, inye isano na isato isano. Gose, enoti sano na ibere, isano nemo kianda, ibere isano nemo, kianda enoti. Tefi mitumba bells, enyorere chianga cha mitumba, asige kakiange. Maiti basango kuchika mareta manga sana. Ekeboko, orwenyi, ndo, amagomba. Tunda chinyinga karangeli umwano. Wana chindinde chinyinge. Make use. Obuojo botakeire. Skuri chehwiri abana mbatakeire bitabu. Mondo ngwe chiri buga. Ikoni okeri tuko mondo ngwe 10,000. Na mwiso gwe week. Elfu nyambiri kwa pocket tuwezi kwa wali my friend. Ayega yugo tikara. Oko buwa na kuemo hoko waye. Iwa kwa yanda sesi miao ya kaboko. Lipa na mpesa. Yanda say baby. Business number 51 54 50. Account ndizi. Okubeka. Emwe yemo yukai. Mwokubeka chintunda chinyenge. Chance yao yemo hui. Igiri guru. Chintunda chinyinga karangeli umwano. Wana chintunda chinyenge. Make use. Egosoriye yukwe gwere menko nigo yanchireni kembe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa buri myaka 13 guca igoro. Mbia mono naendo mwanchu muligereria bugeta seni kya Ndizi TV ogendete kubwati umurubiri na yeteire asito kuigwa na gutegerera megano iendere ye kugosa eyaba minto bagendete gwetera nabo ngusi gento koreka kwararira umugano buno yo mwanchu muligereria nabo kuru bokonya sokunyara no nyubugima bwakonyire pa nabo rakonya ndonsi ekero umuntu agosanga umugano ye asimure igotabwati otherwise igotabwati ncherende etugendete ko bana Roslyn Malesi aiga sensemo yali akirungo ward ne ya bas buitangare ogendete gotwerera mange sobonka Kamega ali boluya kulinda singi nchachi teiga gusi itumbe kare myake meke kigima kenyerere no akinirete na kya ukwanire kigusie kiye igo nere tokona gusanganera nandi numoro irare kero kumuligereria afya ya eteringia uchara utatainga mburwire kiye banyagitari bachite bakanyora. Roslyn karibu naende tuiranire korwa sumutimoko wata banga bahati nzuri ukaumero mungwano ndeka gari nechi avocado chai elinya gitari kwari korwose ya isiko bona sengenjo konye twereiru isiko bona nabekire isiko igambekire chikoshoni ndairerende bano kari gocha chi avocado nchire charenge minto agacha kotu bana keracha gotu akanyora no ndaire nsari akababoria ntiane oyora ire nsana kiara irororo akamutei oyo twateme kumwitichinya gitare kini tarabwena
agacha kera bona rugabu agateya ntiane ngomongore murwari muire kanisa saberu antiana akaramukanya akamuteine kiwote au muire kanisa agatebo irumina akamugori iruminati oya akamuteya etini iruminati kanisa yane nerorongochi na bagosaberwaka akanyekenda agacha boneria antiangete bonerie oya agacha kumbora kinie seminari yana aruseti ase matres kumboru sirie namba agacha kanga kireri maragobe rikonyo baoteirie antiandete anti umukaniri anti aga bona agacha kanga kira maragoba aga connect yo pastor agansabira keransabira agandei wa akabutora kanga kira gandei onde tuwe bange mambi ojocheka onye kone na imani ngango bwenuri ngamuteinje bona asingi ko nana sirone ka ura ngamutei bona no yingu tindo chibone faida ense na rosire na etiroro chinya itali ingwe wa mariogo stiri tindo change agandei ya bone gento nte tokore onde toje nde tobo kuri umwana oyugo moche nere ngamutei ya tigangi change bieka onye ngokongire nyagitali ongire nande mambingirane ngacha ekero erire inde na muteti gomarago mambi boga kinga boka ngaisibi chinsabu na echiga ngaisibi ngachake ngasoka para ngora ngubwaterere bintu nasoka nganyono banganyete para ne pigipigi nagikwegene igo mondo tamaiti ochite biasara biaye bona sengenje kona rasire no bogima nateire bona asiyekeire bona keriga ko banakieki acha ikue bona ngacha agakuire kanisa finally aya gacha bagaracha ngachibese kerairese mama bagachanga bakangiro gembo kero nairo gembo ngabekwe ward aga ngasaberure nde amo pastor gacha gansabera nga babuna rende na change yake na nyagitari aywa marioga ayungu nyakobeteru bana barabagambi mabatane kidonda kerenda baganga mariogo ngasangaranga na babu yarende na gwata no ni chi ibono kwira na guchikara kwa runyagitari iga mwaya gose iga na iranete tinjeti kwira na aria sengenjo na arengera tingoira na guchiari na nduna na rueto ko ntate no nandi ngangwa na ndi guchia asengenja ko nyokanire ngarango ira nango chiara ko mboli ngai kwaraire na ne ngai gwachiete ngata na rinde ryansonye bona nye yaringi no gaiga tigambero nya sai bie kanya ko gamba manyo twanya yeteire yani akakuira ige stranger ugacha tu igona lya kunyome tu maiti igo bona na lya nyomete kurwa bugo abibuli baye mongino yoto ibirogo akupinga gosenga kiko kala tu monto tamaiti tapingeti aro tapingeti nande tamaiti osengo chatori asengenje no yakara tu asite kuru injera tu asite ngora oyera gatu anyote se ekamati ane para to oyokonya ogolire chinyanya ne kwerende ne nyamarende tugacha mungina gataba so nyomba omugeni tugikaranza tukagamba igorwarete pi nigondwarete yani ngerete kwera yani okanyomura isi igorosi korwarete korumuruira akakurusia sajite moderated yaya simukora tibusani na mukora garumwagira nese yaya ronto kore tikendi yose lakini ngacha baka igokora gwanjite ria korocha segesero lakini ebona imani yae kabanga monge moire ka yani ona kore benge bya ngakobwena nje moire rioka ona na nje ngacha nyasaye kunaro miyangarwari na manyora ganga narato tebi anyway bono gwachiro muchyoyo muna naste goma bagaikaranza rende mesa ngaere somse ngamatainje iwa bagacha bakangire nyagitari ngarwari ngabwata ya ga bono ga sobo mumura ngabera buna naberete ngacha nande bono nabeire nabo ngubuka nabusa none nyumba bono ne nyumba nabo ngwabusa ngabera abu agacha gande bone gento koro kwendore to mwana ngamuteye omwana tigaye ngende morete rio ndigete omwana urwarete lakini bona nje mbegete ngwa onya yaenge no goku na bongoku bona njira te yo na ne konye no mwana na urwarete akantei bakaenda bakalikichi besa na tato mabaka mtaigenda usenga ya motomete asenga konye tina manyanga ki
akamutaiga ndu nyare bakwa chibesa wende omoretere mumurumu abo narogore kurundie pipi amoire barete omwana bagacha rinda kenda kuichi besa akanga ngenda irio ndwarite bona na lakini ndi nabwatire chinguru wake ngena ngarete omwana nganyora ndiere nwari sko ngamutainje na arachire abarenda karaumana ngamutaina arachire lakini rene nya kanyagonsabira nyirendo omwana abwene na inje mbwene elindi wachita Roslyn 2019 bona igochikoba kero wacha bona ntete to kaji the story short asengenjo ko omwako gwa mwiro gukonyoma na ko rwarite gwachakire kubwena bwenake nakibugima bwaba bwenyoma bono ku 2019 mpaka bono bugima barabu na bokongete asengenjo bono yaikirite bono muchando witu chiti gotoka lakini ande yali wikana ande yage yabo nda nero bona muna boni yare mboke nono kugamba ndo kugamba naye na bongo bayanye balimo nono chianga na bongo rusi asengenjo bono nabegwika chinga kiya babuya nande achaka mbaranyora muchando bakabona nyagitari ekero bono nande bono eria chitego chaka 2021 eri bono gatige gakero yara yakini yara kunya kondo mangora nareta marioga ali nani boni gachigika 2021 umuchando kaba bono nande gaswa konduma bono kurwabu nande no yachakirite nere kuruma bakabona ekonduma eyoka osegento kia muna enye kiambita buna enderi ebwatete kiambita nabo yani bono kuruga bongo manya bono ne network iteyo naberabu ngocha koge iningare ngyo tarachire nyagitari enene ngiye kumulike ne machine kabisa nyagitari enene muna bono inekera na chiete enyamashe ebantu ogembo togaika tukanyora scanning yororo esarigite tukenda ya nyuke bagateba umwana mbwato umusigo lakini ole isko yeli sangu ngacha bono challenges yechika konga bono ngacha kuruga bakandikira ku town ngoika town bakanda igendo gembo aku scanning yo chenero ngenda ngacha nero lakini rende bagande muna scanning yeyere lakini muna naira ndia machibu chia yatari oyo bono musigo no ribono tuachire ko ganyoche bwangire gocha ngaenda bono bagateba bono muna bakwanete go 2021 ngachanga ngabera isiko ngacha bono umuchando irende naboga ndrete igo mpaka bono igaturanyora bo weni buisaine aseki kero kende chibe samwatumukire mwakolire gose na kinkyo turanyora rubwe bono mete na beta keire ngende nonye chiache nero chiaburite asengenjo twatumigete chibesa chinyinge chiachire bono ntu chenero kero tuikorro bagasaba chibesa chikongira CT scan chikabora bono nabo muchando ororo umuchando ibono kunya bono none besa yoka iga efe anjira teiyo nonye neri bono nari kurwore eri bambi mite bagateba umusigo ibagata ng'anororo kururi 2021 kana ngotaruka bagata igende kire gasiri kere ngeri korokana buya kerende getari korokana ngeri korokana buya lakini enda yo mwana ero mbuyere bono rende tugacha kabagata chibasha CT scan asinginje konyo bono twereiro ndubwati kire gento tuone kurunyo chibolete ni short kanga wachire umuri kuburungene chimashini chitakire chire utakora kende Roslyn nane ndagira na kimoko nyora bono none ndagere ko bomuchando asingenjo ndiro mugako nakoboka ostragori wose weberari umuntu mutumira none emi n'umungino ndi kwanyora osinachiete gasi osangani twali omuchere rinde ntokonyora bono none rungoli twarara bono lakini rende sana kero umungino achiete muna bono iga urocha asoke wende konda nandi bono iranire nyoko biara asengenjo lire urocheria onchokire korari mbulete tegotobwatiransa okugani kwa ngoroki gocheso mwanchu murigereri on Dizzy TV origereri mugano yogo egere amanyangana mbokonyi kiuganetie agokonye ekero tugukurira umurubiri Roslyn nje nari kugani ancho mutagereri on Dizzy TV oyo nyasaye anje gokuna
anyare kongonye pesa sing'enjo nintakire mureku na incho muchando toke mndwari kumbwene ng'endera gokorera abana aseng'enjo buna boniga abana mbwate nabake omone nabwate 5 years omoke mbona gochigwikebere inche nanjo mwanjo murigerio ndisi ayo mwanjo matagarari oye nyasaye kuna kurume yae kerikende kyonsi abwate anyare kongonya na inche nyore konyoro ubugweni nabona ndeiga nabondeiga na buna bona nyetari buna bona nini mwandangeri kurwa naboka nangonda ira seng'enjo bono ntaendande ngurunchiyo mbia mono twegenete ng'a murigereria origereri ende nabara gokonya senchere ya muguse yende Roslyn aseng'encha maene notagete obokonyo ende nyagitari nayo manyang'a nkikarende yume egogochanda igo nenda yoka na tari kenda subugero mobero ndayoka ige kondo me pole nyasaye nachakora yae murigereria kara rigererie nabagokonya isano 10 200 250 wenda umurekerwe omanye muchando norurio bweniwe nayirane abana nabakema abo ake abana nabake mbia mana sugusanga na intwe amina nyasaye nanje ebona mwanchu murigereria twasangire na Roslyn kero kumurigereria afya ya eteringia umuchando nenda enda nkumanya mureng'enda enda nabego kora mang'ana mangi igo bona karasabire momokonya nyori bitoki aseng'encho baereirwe pi aiga no mwae mwako entanyora ganganere nakwa nabere lakini oyo gwato muchando Roslyn okwarorire kirenga kiae nigagane tio bokonyi agenda sinya gitari nonya bintu byakongire etugusaba nokoboko ukumusabira nokoboko Roslyn neranyore afya yaye namba ya simi nere yure nsabu ase TV yao naboko mwakira umutumere kenda seng'encho ekirenga kyo morobelio yoiga nokororera abanda mabebe nokororera abande amabera wekachinga kichinde naende asomorobelio nayeteire nche nigo nkoro kwa Sara Nyarangio ntita nandi botambi nigo bagoteba koramaya ogende